Ano katawa ka? Eh, katawa. Sige na. Shoutout lang muna. Sige, tol. Hello, Dito ta sa konta sa mag-spell the word ta ha. Happy birthday. Spell the word funny face. Funny face. Oh. F-U-N-Y-F-A-C-E. Funny face. Very good. So, manamal ka sa funny face. Oh, no, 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 no. Pabaga. G-A. Tutungo naman tayo Pabaga. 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 Manamal tag funny face. Pabaga na to. Pabaga. Dinte asa sir. Pabaga. Pabaga. P-E-B-E-G-E. Pabaga. Ano na sis?